Talğın-talğın yelçik esip, Salqın-salqın tañ atsa. Çayır bağça bağlarıma Küneş şavle nur saçsa. Duyğularım taşa-taşa Oy yaşamaq isteyim. Bu satırlar Şakir Selimniñ Aqbardaq şiirinden alınğan. Elbette, ana Vatanımıznıñ tabiatı bizni ruhlandıra. Bugün Tarih izleri programması Qırımnıñ güzel yerlerinden birisi olğan Toqluq köyüne davet ete. Köy umumen Armutlıq dere yarınıñ şimaliy-şarq tarafında, Toqluq özeni aqqan yerde yerleşe. Bir tarafından ise Meganom massivi başlana. Merkezge, yani Sudaqqa olğan mesafe 47 kilometrni teşkil ete. Qomşu köyler ise Qoz, Arqa deresidir. Avtobuslar da Sudaqtan bu köylerge qatnaylar. Köyniñ tarihı tolusınen ögrenilmedi. Tahminlerge köre, milâttan evel üçünci-dörtünci asırlarğa ait olğan malümatlarnı tapmaq mümkün. 1475 senesi Toqluq Kefe sancaqlığındaki Sudaq qadılığına ait olğan. Bizim toqluq aslı yalı boyunda olğan. O yaqta, yalı boyunda o vaqıtte türkler basqınçılıq yapqan. Türkler basqınçılıq yapqandan soñ halq bu yaqqa köçken. Bu a bu tepedeki dağlar körünmegen. Episi direklik olğan. Soñ er zaman, çet zaman bir, nasıl deyceksiñ, avliya kişimi, birisi keliy, soray, qızım, siziñ köyüñ adı ne dep. O adamnı misafir eteler. Soñ o adam söyley, olar söyleyler, toqluğıñ da adı yoq. Soñ o adam söyley, bunda toqluq dey, aşamağa şiy çoq dey, köyüñiz toqluq olsun dey. Köy aqqında birinci malümatnı Livaya Kefe Ciziye defterinden tapmaq mümkün. Tarifke köre, 1652 senesi köyde eki hristian bergi tölegi qayd etilgen. Qırım hanlığına toqluq doquz yıl baqıp tek musulman köyü sayılğan. Bu emen teregi öyle bir qalın dağ eken, onı mına Rossiya alan soñ Qırımı, o dereklerni, eto je maçtovıy lesa, ondan gemiler quraylar. Tap Yevropaya alıp satqanlar onı, parohodlara yüklep. Şimdi bir direk yoq köyniñ ögünde, çır-çıplaq, kördiñiz de. Amma o vaqıtte öyle qalın dağ eken. De ayvanlar coyulmasın diye, o dağnıñ içine ayvanları yiberiyler, episiniñ boyunda çañ, çañ qoyaylar eken. O çañ olmasa, qıdırıp tapmaq qıyın o ayvanları. Ana o köyü quraylar ağaçtan, emen direginden. Eger mülkün olsa, adını Toquq qoyuñız, deyler bu dervişler. Neçün degende, deyler, biz o qadar köyleri yürdik yalı boyu, bile bay, bile bereketli, qısmetli, bile köy biz körmedik. Bu pek misafir yapaylardır da. Adı Derenayır deydi babam. No, eto, eto ne toçno, eto nigde v arhivah niçego net. Vot v tridtsatых godах devyatnadtsatogo veka Dübua de Monpere opisal vidennyy im zdes razvaliny s yasnymi sledami sten k vostoku ot gorı Ardıç. Ardıç, o mına Meganom var da, onda eñ able yüksek qaya var, Ardıç, oña Ardıç deyler, tatarca adı. Daa o vaqıtte daa körgen. Şimdi yoq onda bir şeyler, episi yıqılğan. 1783 senesi Qırım Rusiyege qoşulğan soñ Qırım hanlığınıñ yerine Tavriya vilâyeti peyda ola. Köy ise Kefe uyezdine baqa. Köy quru qaya dibinde. Obalar var ki, onda Qozyol male, Kökçektaş, Orta male, Kuma male i Aşağı male. Qaramanımız 1933 senesi toqluqta dünyağa kele, bala olsa da, köyniñ ayatını hatırlay. Asası halq yüzümnen oğraşaydı, bağ-bağçadan. Şabaş, tiyce, müşket, zırva, öyle yüzümler vardı. Bu balaban ne yüzümni, zırva diyen soyu, mana bu köçan müsür var ki, onıñ kibi sıq oluy da, qoluna alamaydıñ onı. Da. Mısır kibi aşaylardı o yüzümi. Soñ bundan maldan oğraşıylardı. Çobanımız pek çoqtı bu köyde, çoban. Bu köyün yürüşi, yürüş yeri pek balaban. Mal baqan yeri pek çoqtı. Bundan Sudağaca var edi. Alçaqları bilesiñ, alçaqtan keçtiñ. Ana, o alçaqlar da toqluğıñki edi, bu köyün yerleri episi. Onıñ içün pek balaban yürüş derler oña. Köyniñ çevre-çeti yükseklik ve bağçalardır. Evelleri insanlar ormanlarğa köterilgen ekenler. Dağlarda yürüylerdi, dağlarda qaravul vardı, rametli Kerim ağaydı. O, ağaç aldırmaydı, ağaç aldırıp, abın kesmey, kestirmeydi. Quru ağaç, yerde yatan qırılıp quru ağaç olsa, dağlarıñ içini temizletiylerdi. Şimdiki kibi durmaydı. Temiz duruydı dağlarıñ içi. Sılağını alsañ, ıstraf yapaylar. Soñ bir daa dağa varmaysıñ, qoymaylardı. Dağlarda alma, armut öseydi. A o dağıñ ardında bir yerimiz bar, onda kartof saçaylardı. Oña Barlaq deyler adı. Qaramanımız 1989 senesi Qırımğa qayta, amma bu yerlerden quvulıp, İslâm Terek rayonından ev almağa mecbur ola. Arzu niyetnen 2009 senesi temelden ana toprağında ev qurıp başlay. Kene de onıñ eviniñ tögerek çeti balalığında olğanı kibi töpeliklerniñ yanında tura. Körüle ya, o eki dağıñ, eki qayanıñ arasından körüle ki, dağıñ üstüne baq, a bile tomalaq, tirek yoq. Oña Güneşlik deyler. Güneşlik. A buradan çıqqanda körüle. O Güneşlik. Güneşlikniñ ardında Barlaq degen yeri bar. O balaban meydan, onda kartof saçıyorlar. Buña Düz Taban bunıñ adı. Çıq da baq nesin, toçno ayağıñ Düz Taban. Çıqıp baqsañ da belli. Üç arqadaş, raboçiy, işliler eken de, bir danesi zdorovıy oluy. A bu ekisi, anavını dey, yoq etsek olacaq amma dey, bir-birine. A bir özü çalışqanı yoq etsek olacaq amma dey. O eşitey, indemey, bir şey aytmay. Öyle bir kün, eki kün, bir afta, eki afta bular söylene beriydi. Soñ onıñ canına tiyiydi, Ey, öldürseñiz, öldüriñiz, deydi, ekisini de tutıp bir-birine uray. Bir çare etip bular qaçaylar. Biri o yana, biri bu yana qaçsa, ekisi de bir qaçay. Bir yoldan qaçay, ekisi de bu yana qaçaylar. Arqa derese bunda gide. O da artlarına quvalay ki. Bu obaya kelende ekisini de tutıp öldürip kite. A o dostu, üçüncisi. Ana öyle şeyler. Onıñ içün Yigit oba da deyler buña, Düz taban da deyler. 1817 senesi oktâbrniñ on dörtünde Toqluq köyünde on beş azbarda 88 insan yaşağanı qayd etile. General-mayor Muhinniñ arbiy haritasında ise 31 azbar kirsetile. 1829 senesi ise köy Köktaş volostine kire ve 1842 senesi 66 azbar olaraq vesiqalarda qala. Sürgünlikten evel Veis ağa yaş olsa da, evelleri toqluqta nasıl toy olğanını yahşı bile. Toylar mında garmon, dare, kemane, tamam, başqa şey yoqtır, başqa muzıka yoqtır. Qızını uzaq olsa, arabadan ketiriler. Ara, o vaqıtta at, arabalar, faytonlar rol oynaydı, maşina kibi. Ana, kelin keldi, kelin keldi, kelin de aqşam ketirilerdi. Güneş qonmazdan ögne, güneş qonan vaqıtte. Şimdiki kibi gecesi alıp kitmeyler. Qoymaylar gece kelin, çıqarmay. Quru aqşam üstü kelin keliy, oturıy küyevniñ stolunda. Eve kirdirirler oları başta, soñ tışarı çıqarırlar stola. Öz-özlerine verilerdi çoqsa. Nu, terek sandıra başqa köyden de alıylar bala. 1860 senesi Toqluq Taraqtaş volostine baqa. 1864 senesi keçirilgen köy reviziyasına köre Toqluq 341 insanlı tek qırımtatar köyü sayıla. köyde bir cami olğanı da bildirile. Cami aqqında öz hatıralarını 1937 senesi Sudaq yalısında doğğan, soñ ise Toqluqqa köçken Nedim ağa tarifley. Camiye Balasınçta vardım, adamlar dolu edi. Bu nemselerniñ vaqtında edi. Qapıdan baqtım da qayttım. O caminiñ tepesinde, yanında menim küçük dayımıñ mağazaları vardı. Şu caminen neyiñ ortasında yer vardı. Ora bala mezarlığı edi. Yaş doğğan balalarnı, ögünde mezarlıq olğan, şimdi orada yaş doğğan balalarnı kömeylerdi. 2013 senesi aynı cami yañıdan tiklenile. O devirden qalğan arap yazısındaki taşlar bizni tarihke nazar taşlamağa davet ete. Bunda qart qart dedem, Mırtaza dedem vardı, Alla ramet eylesin, doquz kere acılığa varıp keldi. Abi cami quran o adam, dedem, qart qart dedem qurdı. Soñ bunı Maqsud dedemiz da rekonstruktsiya da yaptı bunı soñ. Remont yaptı. Öyle de Sovet ükümeti vaqtı bunı 87-nci yılları bunı köçürdiler bu camiy. Bu başta klubtı, soñ onı köçürip, taşlarnı o yana bu yana taşıyıp, neyde gömüp bıraqtılar camini. Onda resimi bar, onda balalar oturıylar, oquylar. Ana o resim nasıl gömülmiş cami. Soñ o camiyi 98-nci yılı cemaattan biz qazıp temizledik. Öyle de durdı o soñ. Soñ 2001 biñinci yılları yavaş-yavaş cemaattan laf etip, bu napayıq bu camiyi, qurmaya kerek, bile dursa olmay deyip, soñ cemaattan başladıq. O vaqıt da ale para edi, grivna parası edi. 50 grivnadan başlamıştıq o vaqıt yığmaya cemaatlardan. Episi pensionerler, şiyler onda para alıp kelip berip, birisi nasilini etmedik, episi göñülden istese 50 grivna, 100 grivna. Öyle adamlar vardı, Sudaqtan 300 dollar da veren oldı, soñ ne, Kirovskiyden 23 biñ yığıp alıp keldiler. Bizim nemiz, golovamız yardım etti, verdi. Soñ able-able yavaş-yavaş başladıq cemaattan qurmaya bu cami. Yavaş-yavaş quran soñ sponsor tapıldı. Sponsor keldi, baqtı abrayı, dedi, bu endi biz yapmaya isteyik, dedi. Refat ağa, Alla ramet eylesin, onıñ yardımı oldı. O, o adamları alıp keldi bu yana, olar baqtılar. Cemaat istey yapmaya, amma çaresi yoq. Ya, ne qadar para, bunda çoq para kerekti. Olan paramızı bu yana işlettik, a o adam kördi bir ay, çıqardı resimi, kamerayı çıqardı, soñ bir yerlere alıp kitti, o yandan sada Saudovskiy Araviyadanmı, ne Kuveyttenmi, o yandan bir, bir dene avrat, biz, dedi, men yapacam, dedi, bu camiy. Em bu o parayı, bütün parayı o verdi. Onı işte o yandan yiberdi parayı. Soñ abı onıñ nesinden abı camiy köterdik. Vatandaşlarımız arzu-niyetnen Allanıñ evini tiklep, bu alğa ketireler. Şimdi ise çoqça dinimizge sarılıp, namazlarnı qılıp, oraza vaqtında iftarlarnı keçireler. Er bir insan bu yerge arzu-niyetnen kelip, öz yardımını köstere. Qazan, şiy ep şey alıp keleyik, bunda cemaat toplaşıy, episiniñ yardımından keçireyik. Bayram namaza dolay cami. Nu, able bile künleri, cuma künleri. Geliy, koneçno, gde-to 30, 35 adam, az geliy adam. Dolmay camiler. Nu, birinci açılanda az geliydi, şimdi daa ziyade, nu, kele beriyler. Çoqarıylar adamlar, geliy. Tamırları aynı caminen bağlı olğan Nazim ağa azbarda ösken terekniñ aldına kelip, kelecek planlarını tize. Bu terek de çoq sırlarnı taşıp, evelki cami azbarında olğanı kibi yükseklerge köterile. Pek çoq isteyim körmey, amma avı şun camiyi qoralayıp alsaq, qısmet etip. Yavaş-yavaş çapçıqlayıq, amma, inşalla, Yardım etecekler bar. Gaz keçirmeye isteyik. Soñ. Er tarafını qoralayıp alsaq, direk saçmaya. Abi anda bizim bir tarafı podpornıy duvar yoqtır da, toplıydı topraq, abralar sılanıydı. Cemaatnıñ ardından yavaş-yavaş yaptıq abralardı, zalivat yaptıq. Endi suv da tüşmey, bir şey olmay, yahşı, Allaya şükür. Nu, o yan bu yan remontları bar, nu, gene de endi körecek, avrada bizim nemiz bar mana, eskiznıy proyektimiz. Avle körmeysiz, biz camimiz, köresiñiz nasıl dülber. Camini sevip, bu yerge qatnağan vatandaşlarımız da ilâhiylerni icra eteler. Pakiñ elâl eyle maña, men giderim qabristana. Aman qabrim, canım qabrim, Muhammedi körmediñmi? Şimdi qadar siziñ edi, bundan buyan bizim oldı. Qaramanımız 1942 senesi aynı Toqluq köyünde doğa. Amma sürgünlikten soñ Qırımğa qaytıp, yañıdan öz ayatını ana toprağında başlay. Ep şey yapaylardı, buralarda oturıp, toqluqta işte oturışlar yapaylardı. Keldik de bir kere, eki kere, çoq şükür. Soñ bir daa men de ağlaymışım, ağlayan vaqtımda, Emdirme bunı, ver bir qapım ekmek, ölse ölür, qalsa qalır, ömür günü. Öyle de işte, çoq şükür Allanıñ berdigine, ölmedik, sağ-esen Qırımğa kelip yıqıldıq, balam. Onda çeken horluqlarımızı özümiz bileyik. Sale Şerfe Veis ağanen çoq şeylerni başından keçirip, qaviy aile quralar. Şimdi hatıralarğa dalıp, o künlerni köz ögüne ketireler. Dağ deymeymiz, dey, daş demeymiz, Bizler dünyanıdan da geçerik, Yüreklerimiz suvdan da yandı, Aqan da qandan içerik. Sovet Birligi devrinde Sudaq rayonı ayrı bir memuriyet bölgüsine çevirile. Toqluqta ise 134 qorantada 504 qırımtatar ve eki rus yaşağanı vesiqalarda qala. Toqluqtan çıqarğanda tepedeydik biz, çünki bizim Sudaqtaki evimiz snarâd tüşip yarılğandan soñ babam toqluqtan tepeden ev yapqan. Bizni anam kiyindirdi, kiyindirip başladı. Amma bizim evge kelgen soldat özbek olğan. O bizge, anama balaban yardım etken. De şu yardımda O şeylerni çıqarıp-çıqarıp bergen, anam, E, bizni bu qadar balaman, bu qadar adamnı nasıl çıqaracaqlar, deyip, evden alıp sarayğa saqlağan. Amma dedemniñ kürküni alğan. Kürk. Kürkni bilesiñ, teriden tikilgen. Ondan soñ almazını alğan, almaz, şişe, steklo kesken. Onı da bir şeyniñ içine qoyğan, öyle de, öyle de alınğan işte. Soñ bizni çıqardılar. Çıqardılar, mezarlıqqa alıp keldiler, abrıya. Bütün kün mezarlıqta oturdıq. Mezarlığın dibinde bir direk bardı, badem diregi, varıp o bademden aldıq, aşadıq, onı da soñundan hazainini bildim. Bütün kün orada oturdıq. Aqşam üstü maşina keldi. Aqşam üstü maşina, maşina kelgenden soñ bizlerni maşinaya mindirdiler. Znaçit, biz eñ Çette oturıydıq. Qaramanımızğa er vaqıt tayanç olğan onıñ arqadaşı Mensultan hanım sayıla. Olar 54 yıl beraberlikte yaşap, endi torunlarını aynı Toqluq köyünde östürip, terbiyeleyler. Altmış dörtünci senesi men Çırçıqta edim. Ana, qaynatam, qaynatamda qardaşları bar edi. Qaynatam meni begengen. Rametli qaynatam. Bular endi boğçaman keldiler. Endi ablamman oturıyıq, ana-baba yoq. Başımıznı bağladı, kettiler. Ondan soñ ekimiz 64-nci senesi ZAGSke bardıq. Bir kere anañ demedi, bir kere babañ demedi, bir kere elini kötermedi. Çoq şükür. Men anasız-babasız östüm, men dedomda östüm. Dedomda sa 12 yaşımızda dedomnı Qaradaryanıñ dedomında, endi Qaradaryanı bilesiñ sen? Bilesiñ, bilmeysiñ. Qaradaryanıñ dedomında on doquzında meni qoydılar, on sekizinde dedomğa ablamı qoydılar, ekimizni ayırdılar. Qartana da 38 senesi Kezlevde dünyağa kelip, sürgünlikke oğray, Samarqandnıñ Çelek kolhozına tüşip, bala olsa da areket etip, ayat içün küreşe. Endi ise ana toprağımız Qırımda yaşağanına pek quvana. Qartlarnı er vaqıt baqıp, ürmet etken insan Aliye hanım sayıla. Qoranta 1991 senesi köyge qaytıp, yerge yañı tereklerni oturtıp, bostandan işni başlaylar. Koneçno, men pek begenmedim bu yerlerni, potomu çto zarosli vezde. Bayağı çekiştik, ebet, suv yoq, svet yoq. Özbekistanda seviydim oğraşmaya güllernen balalıqtan, do sih por lüblü etим zanimatsa. Bizim köyde osobенно anar güzel öse, incir. Elbette, sevmek, naverno, kerek. Soñ, elbette, yañı evler qurulıp, köy keñ ola. Evelleri nasıl evler olğanını 1940 senesi toqluqta doğğan Seytmamut ağa yahşı bile. Evelleri evler obanıñ dibine, taş, taş obanıñ dibine qurulğandı. Şimdi er kes dibe qurdı evlerini. Bir qatlı evimiz vardı, caminiñ yanında, obanıñ üstünde. Bir tarafı taş, bir tarafı tegiz yerdi, taş qora vardı. Oda, moda diyen şey yoqtırdı bizde, yoqtı. Bir kümes vardı, tavuq kümesi. Üç yaşında, dört yaşında bala edim, baqsa, balalar obaya çıqıp tayaylardı. Bizim evimiz upörtı obaya qarşı, zadnâ stena söyleydi. Bizim damımıznıñ tepesine çıqıp oynaylardı, tayaylardı balalar. Men de çıqıp bağırıydım, Oy, yıqılacaqsıñız! diye. O qar pek yağaydı. Evlerniñ qapıları içeri açılıydı, naruji açılmaydı. Er kes lopatka alıp, saba çıqacaqta qar yağsa, qarnı küreydi, qapı içeri açıp. Tış tarafı açılmaydı qar, qar olmasından. Şimdi qar yağmay öyle. Şimdi qarı köreyik televizorde. Da bir qaramanımız tamırları aynı köyden olğan Kemal ağa babasından çoq şeylerni eşitip, köy aqqında böyle malümatlarnı bere. Ondan ğayrı, köy insanlarınıñ aileviy sülâlesini tize. Mına Qırımdan çıqaranda bizim köyden, nu, er bir türlü söyleyler, birisi dey 570 adam çıqardı, birisi dey 610 adam çıqardı. Nu, çoqusı da armiyada eken, Tulada şahtada, trudovoy armiyada çal, olar da kelgenler soñ. Nu, eñ azından bir 700 adam çıqqandır Qırımdan. Vot. Ana şu 700 adamdan çoqusı mına bu Qaradarya rayon, Kattakurgan, Samarqand oblastına tüşüyler. Ekinci payı, ekinci payı Andijan oblastına tüşüyler. Palvantaş ne, buralar. Üçünci payı mına bu Begovat rayonı, Taşkent oblast Begovat rayonı, Dalverzin, birinci Dalverzin, Hopsovhoz Dalverzin nomer odin. Bu Sudaq rayonınıñ arhivi cenk vaqtında yanğan eken, bir şey yoq eken. Nu, er alda bular öyle dey. Nu, buña işanmaq kerekim, kerekmeyim, o er kesniñ özüniñ başında. Onıñ içün arhivlerge bir-eki men urundım, arhivlerde bir şey bermeyler, yoq. Mına qalğan adamlardan, bilgen adamlardan, qartlardan, mına. Nu, yıl-yıldan olarda azara. Mına şimdi bizim eñ bile. Belli qartlarımızdan mına Refat ağa Çaylaq, onıñ qadını Lenara alam, soñ Veys ağa mına toqluqta oldumız, Salih şerfe qadını. Nu, onda Maqsut degen var, o şimdi, po-moyemu, Kirovskiy rayonda balasınıñ yanında yaşay, Maqsut, Maqsut ağa. Köy halqı kün-künden artıp, kelecekke ümüt besleyler. Doqsanıncı seneleri toqluqqa kelip olmağan vatandaşlarımız kene ev ya da yer alıp öz köyünde toplanalar. Böyle qorantalardan birisi Saliyevler ailesidir. Ey, bostanımızda bir bostan saçmaya yer de yoq, qızım. A, bizde tigaran yerimiz bar. Yaz kelse suv tañqı soy bizde. Tigaran narımız bar, incir bar, zerdali bar, bir-eki direk. Ha, burada bir-eki dane yüzümimiz bar. Bizim dağlarda yığmaya bir şey de yoq, o qadarlıq zengin degil dağlarımız. Hat-sat qızılçıq oluy, şimdi çıqmayıq, bilmeyim. Bir yıl çıqtıq, biz o vaqıt qızılçıqnı tanımaydıq. Aradıq, aradıq, tapmadıq. Megersim, o yıl qızılçıq olmamış eken. Yüzerlik demişler buña tatarca. Yani bu er bir şeye dava deyler. Ya bu Vospaleniye deyler de, özbekçe şamallama. Ana, bunı tütetseñ, bunı evimizniñ ardında ösüy kendimizde. Qaramanımız 1939 senesi aynı köyde doğa. Balalığından hatırasında qalğan şiirni bizge tarif ete. Derdi ki, Men ğaribim, işim qalmış baltaya, Otun keser ketiririm Yaltaya. Qış kelende qarlı dağlar aşarım, Aqşam olsa yorğunlıqtan şaşarım, demiş. Men körürim oquşın, oquyanlar ne rahat, Ben ğaribim, kimsede yoq qabahat. Babam meni oqutsaydı küçükten, Men bu ala qalmaz edim gerçekten, demiş. Yani anamlardan eşitken ezberlerim şu. Qoranta endi bir yerde toplanıp, sürgünlikte elâk olğan, ana-Vatanğa qaytıp olmağan insanlarnı er vaqıt hatırlaylar. Ev bekesi ise bütün analarğa bu sözlerni bağışlay. Etegiñden tutardım men, Qucağıña alırdıñ sen. Sıcacıq qucağıñda men, Sarılıp da ölem, anam. Sıcacıq qucağıñda men, Sarılıp da ölem, anam. Elâ-leyle, elâ-leyle, Anam aqqıñ elâl eyle. Elâ-leyle, elâ-leyle, Anam aqqıñ elâl eyle. Vatanımızdan sürgün olğan bütün keçingen qartanalarımız, analarımıznıñ, dedelerimizniñ, babalarımıznıñ ruhuna El-Fatiha buyurıñ. Elhamdülillahi Rabbil alemin, Ar-Rahman-Rahim, Maliki yevmiddin, İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn, İhdina sıratal müstakîm, Sıratal-lezîne en'amte aleyhim, Ğayril mağdubi aleyhim veled-dâlin. Amin. 2018 senesi köy şurasınıñ bergen malümatına köre, şimdi köyde on soqaqta, 271 azbarda biñge yaqın insan yaşay. Bu yerniñ bolluğı kene de bellidir, yüzüm bağçaları ise Vatanımıznıñ quveti sayıla. Vatandaşlar, topraqdaşlar, köydeşler! Ana-Vatan sevgisini sizler üstün qoyıñız. Ana, baba, oğlan, qızlar, aqıldane dost-eşler. Qırım olsun saba-aqşam tüşünceñiz, oyuñız. Yunus Temirqaya.